Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Bu akşam iftara misafirlerim var. Dün akşam güllaç tatlısını yaptım. Onu izlediniz zaten. Bugün de sabah kalkar kalkmaz Oğuz ve Aslan'ı köye gönderdim. Onların hem orada biraz işleri var. Uyku saatine kadar da ben de yapabileceğim bütün işleri yapacağım. Sonra Aslan'ı almaya gideceğim. Şimdi ilk olarak şöyle göstereyim. Burada ezogelin çorbam pişiyor. Havuç taratorum var. Sucuklu nohutum var. Burada da dolmam var. Dolmamın üstüne salçalı soğan kavurdum. Onu pişireceğim havuç tarator olduktan sonra. Şu an ocaklarım dolu. Bu çalışmıyor maalesef. Sonra tavuk şiş var fırında. Onun altına da lavaş yapmayı düşünüyorum. Burada da lavaşın hamuru hazır. 3 su bardağından 1 yemek kaşığı fazla un, yağ 1 yemek kaşığı kadar, tuz ve su 1,5 su bardağı su. Ben şimdi bunu yoğurayım, birazcık dinlenmeye alayım. Daha sonrasında tekrardan açarım size. Aslan. Ben Aslan'ı şimdi köyden aldım geldim. Robot evi süpürdü. Oh, normal günlük sildiğim mobumla silerim. Masamı da şöyle bir hazırlayayım dedim. 5 kişiyiz. Diğer arkadaşlarımızın maalesef işleri çıktı. Onlar gelemiyorlar. Şimdilik şöyle bir üstünkörü hazırladım. Aslanım da linkini içiyor. Aslında uyku saati geldi. Tam da bir karnını doyuracağım. Şimdi hemen bir yemek ısıtayım. Çorba yapmıştım. O çorbadan vereceğim. Pasta mamasını yiyor. Aygazı sileceğim. Şu kapağını falan da sileceğim. Dolmamız hazır. Nohutumuz hazır. Pidemin harcı hazır. Burada lavaşlarım hazır. Onları pişirirken çekemedim çünkü acelem vardı Aslan'ı almak için. Al anneciğim. Bir de Sleepy'nin bu çıkmış. Markete uğradım gelirken de. Merak ettim. Benimki de az kaldı. Onu bir deneriz. Sonra çorbamız var zaten. Sadece ne yapacağız? Sadece pidenin hamurunu mayalayacağız. Ondan sonra işte tavukları falan fırına süreceğiz. O kadar bir şey kalmıyor. Bir de çoban salatası yapacağız. İlk tepsi hazır. Şimdi fırına gidiyor. İkinci tepsi de hazır. Hemen pişini göstereyim size şöyle. Tereyağı sürdüm üstüne. Hemen kapattım. Biraz erken davranmışım. Diğerini birazdan pişireceğim. Evet, soframız böyle bu şekilde. Bu kirli değil, yağlı oldu. Şu pidelerimiz.
Çoban salatamız, havuç tarator, dolma, lokma, kabartma. Bunlar böyle. Karpuz yiyecek misin? Zile bastıkları zaman kapıyı açacaksın, tamam mı? Anlaştık mı? Pilav. Bunlar da lavaşlar.